Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Lakhai si Duar Amla constituency keparlo, Dengcheri, Lumjong Ingti arong lapen Ingchinlangso an pherangke atum pen kahumri dam. Lasonsi pherangke atum pen kahumri dam pen kethek damlong abangke ningduk meme pi apotlo ma pulo tangte labangso Dengcheri Ingti arong lapen Ingchinlangso arong arat atum ningkan phlikep hokep hem rit choboche-et anta thangnat ason ta sorkar pen kachingthur asai amo abangke longdun vangvelang. Lasi non BJP rat chari asong atum jasemet pen BJP asorkar atum kaike kaningje development olo puke ahok kalilang. Atheke development puke Diphu town ajo pamat vongke development pu un-e. Sonsi haladak arong arat Sarthe Lumjong Ingti ahin pen nangkethandun atengke nelitum ke sorkar pen kachingthur avarsai abangke longdunde pinlang lapen kelongdunji kalisi alanglitum election ahut tovar melang amen pen nangchechak tekanglo, bonsitame kaiketa nangpapleng pipe pusi nangthandun. Tangte labangso arong aphan bang sarsar palamthe ason a-ok chodet ahi langselet pu asar alamthe ason pemandet poma. Athe vote ke nangji, monit ke nangne pu ason chemandet kalilang ma. Lake keduk kelak arat aphan avi aphi kachongsip asonsi mandetlo. Lapen ladak local EM Prabhat Chandra Taro sitame Duar Amla constituency arlo development olo puke ahok kalilang. Dengcheri lapen Ingchinlangso arong pensi ilitum chini pame. Mate Prabhat Chandra Taro akehai alangli Dengcheri lapen Ingchinlangso arong arat aphan kerap kangtungte loma mate kethek kere kave keduk kelak saide putong langrop loma. Mate kerap tong kethekthe loma, mate lapuson rat aphan chongthui chobai pen lok tong election chepahai-i poma puta rat atum pen ningjepon. Lapen nelitum aphan prapjin pen tovar abang nangsemar piponvek nangji athe nelitum jasemet keso ke-un-e ahut abang kasiksak thetan binong pusi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding mate jasemet Doctor Tuliram Ronghang, local EM Prabhat Chandra Taro aphan choningripon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Kadokave Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan pusitame nelitum Karbi Anglong News Channel ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo. Pini nelitum nangkahumri lake lakha isi Duar Amla constituency angkang keparlo Dengjiri Lumjong Ingti arong, labangso arongsi nelitum nanghumri-iklo. Labangso arong nangkahumri pen nelitum ketheklong jasemet pet abangke ladak sorkar pen kachingthur amo ason pusitame ajat ason ta longponpelang lapen tovar melang pusitame alanglitum ave, alanglitum longponpe lapen kesung, keso ke-un-e ahut pusitame alanglitum chibuchot charbakchot pensi mate aja-e pen pusitame alanglitum lapuson cheponsi alanglitum ha main road mate dak pen kahelo kilometer pho sose an cheponsi alanglitum hadak pensi gari pusitame alanglitum chepon longpo. Lasonsi ladak sorkar pen ration card punoi, hemso punoi, lapen ason ason kachingthur Orunodoi scheme punoi pusitame ladak arat atum longdun vangvelang. Lasi non nelitum ladak tum dak arong asar ahem si dolo jo, lahenlo arong asar ahem ke lapuchu nangtum pusitame theklonglo lapen ladak ahem pusitame hako ahem asonsi nang non ilitum thekpon longlang. Lasi ladak arong asarthe ahem pu jongsi lapu-an pulote ladak arong ko-ansi kachingthur ma, ma sorkar pen ko-ansi a-develop nangkele ma nangkelele abangke nanglitum, itum rat sitame itum thekpon longlo. Lasi non nelitum abangke ladak asarthe ahem dak Lumjong Ingti ahem si jasemet pet dolo, lasi ladak si nelitum ithi thini alangli pen chethan chimum ponpo. Neke thekdun longle puthe la bang thanpo vangpo. Lama ke vangve mati. Amen chini-ik ma nangli dak nanglitum a-EM amen? Ne chini. Amen a chini lang di. Theklongle pen la. Tangte la leader atum abangke nanglitum along vang vanglo ke election ahut ke? Oh, ahut ahut ke vang. Pu Klongklok asor, pu Borpathar asor, lason ta vangpon ke, la vangchot henlo ke la vangpon ke son son jok de, son son jok pon ke jok ni ha ni joklo. Labangso tovar nangkehut ke government pen ma nangkerap nanglitum rong isi isi? Kali ke nang nelitum rong ma cherung si kehut. Kono ta rapre, sorkar ta nangrapre. Ko-an ano nanglitum kacherung pen? Idon pen 10,000, 10,000. Ansi labangso ali kechoklemlo hedi. Kopi aningkan-iklo? Chuning si hut. Chuning si hut chengla. Lokholangso waterfall cum picnic spot along kejui kelang penang an kevang atum do. Lake Golaghat, Jorhat, Dibrugarh, Guwahati atum anta vangredde. Sitame labangso waterfall cum picnic spot along kelang kecharidun atum kavedet pen ajok kangthirthe pen ajok penang an keter ke-er anpinlo. Lasi Lokho Timung Singnar arong arat atum chingvaiponsi committee sengdet lonang pusi chingvaiponlo. Lasi committee amen ta ke-irpon ke Lokholangso waterfall cum picnic spot pusi amen sitame irponlo. Lapen chedon sar pen president secretary arpu sitame chepekponlo, lake president Rajesh Teron, VP Longkiram Hanse, GS Rangsina Bey, AGS Ajit Rongphar, financial secretary Robinson Killing, office secretary Ronjit Kro, advisor Boron Singnar, Raja Rongphar, Silarson Rongpi, lasonsi members pen chenglok bang 20 arat atum dolo. Lapen mesen pensi klemdamponpo lapen ke ladak ke Golaghat district border pinak aphrang ke amen ta Keche aso atum amensi ki-ir. Mikirsang waterfall pusi ki-ir. Lasi non ke Lokholangso waterfall cum picnic spot pusi irponlo. Karbi amensi pathir lonang pusi chethanpon rintilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi sitame labangso Lokholangso waterfall cum picnic spot along Tourism EM Ritesh Enghi aphan thanra laso alangsun pamatlep asonte mesenji lapen Lokholangso waterfall cum picnic spot committee atum pen chingki chethanponra kenangji ason anta scheme dengpon asonte mate scheme dengvek tha pusi committee atum pen choningripon. Bangso alangsun amen abangke Anbarlangso pusi dak Lokho athoi pen abangke kepaphimas lo. Lasi labangso alangsun ajoine pensi akhelo akhelo penta bang akhei sitame ha Dibrugarh, Tinsukia, Jorhat, Golaghat lapen Golaghat, Jorhat, Guwahati pen anta bang akhei bang vangpiklo. Sitame ilitum Karbi akhei abangke ilitum dak jo non rongsoso nelitum thanra chopaplang non thekthedetlo. Sitame labangso nangtum kethe keding pen labangso nangrapdun asonte meparji. Lasi dak ilitum Karbi Anglong, mane Karbi ahavar along, ilitum border ta ili isi ke kachirei kom aben besar dopo. Lapen non tovar anta ilitum asa-o akedori do. Lasi an munruk avea. Da arnisi isi angbong ta avedetlo pu ta 1000 lapen 500, 600 atolot ke avelo. Monit kevang, Monit kevang, na kevang do. Sitame nelitum than ta chobonaidun thekthedetlo. Lasi nangtum kadokave aphan sitame la ilitum Karbi ahava, Karbi arat an aphan choningrilo. Labangso alangsun, eri Anbarlangso alangsun jongsi ilitum paman thekra arusose alir acham pidun theklo le pulote, ansose si monit ke kevang la. Lasi koson pensi laso alangsun Anbor pu kachelong ponlo? Anbor mane hako, mane tung anbor dopik. Tung anbor dopik pusi pu laso alangroi ke ha athang abangke. Amat hala ri pan atum, ri nong atum, laso atung anbor la longponpik. Lasi labangso atung anbor ajoine si Anbarlangso pu irko. Alam abangke lapusi akesar sar atum thanka. Rong pen ko-an helo lang ho langsun? Dak pen adha kilometer anta avelo. Rong pen abangke he ho. Je, rong pen dak alangsun abangke adha kilometer avelo. Mane arni, mane monit ke kaita vanglo di? Monit ke kaita vanglo. La barikha isi lo pute, aningkre abangsi jasemet he. Ta barikha anta la kephang-ok ajoine lang nangchiklu ingsam do ba lang nangchiklu ajoine si monit vangpikpik. Non helang, atumi dik angbong tame, gari ghura, ekdom bike lason ekdom varthip amat rong among si ekdom pasapi kang-etlo. Lasi labangso nelitum abang labangso thangta paplan non thekthedet apot sura bang dambom vangbom lapusonsi arong lang do ran velo. Lasi kethe ding atum aphanta neli ahin pen sitame neli rong asar iklo. Lasi choningrilo labangso adim jate jan ilitum Karbi Anglong ahavar Duarbagori constituency angkang alongsi dolo. Lasi lahai aha alir acham nangpidun thekji aphan neli ahin pen choningri parlo, kardom. Nangli men ke thai? Neli men ke Boron Singna, rong asar iklo. Kedamtang hele ke-ot asong klembarim aphan areng ahu kepaso aputhak song throk atum pen pherangke amei kephapon. Sonsi Diphu along kedamtang arni inut Rustom Lekthe pu abangphu KNLF asong along klembarim Samson Hanse aphan hang pame pen Rustom Lekthe abang areng ahu kepasodun pu alam ke keklangrok pen song throk atum chingrumsi tongsekot pen Rustom Lekthe aphan nep ingnang nangji pusi police along lamhoi pidamlo. Lapen song throk do-an chingrumpet pen pherangke amei setame chopha ponsi pherangke amei ingni ponlo. Laso along kaningje pon ke lapuson song klembarim aphan areng ahu kepasodun ke Rustom Lekthe aphan pinremlo pusi ningje pon. Lapen alangliphan nep ingnang seraksi kemeji puta song throk atum pen pherangke amei along pen ningje pon. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinang. Song throk kerap along kedo rapet keja atum lapen klembangphu korte jirpo kedo-an. Pini pi apotsi bangso apor along itum kachetong nangkok lapen kopi apotsi nangtum aphan kachepha ma labang ke lason helo. Dangtang 31 Jakhong, July 31st, 2024, halabangso adap KNLF klembangphu abarim Samson Hanse alangliphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli kehang mate lamthe isi ni alangliphan bidi sore kepiji labangso angdeng kehang pu amen pen CEM abanglo gym ahem along alangli dam-iklo, lapen CEM sir Ronghang ke sir, Ronghang sir ahem alangliphan kachetong dam damlo. Lapen alangliphan kehang pon alangli along kedun atum lake Langtuk Hanse lapen Kangbura Rongpi. Alanglitum palelo, paledet pen labangso apor lake adap 5:30 baji phora, minute 30 aporlo. Si halabangso chetong damdet pen kachetong dam aphrang aphrang Rustom Lekthe non ke dak 3 kilo Lumding Road adak si kedo alangli. Lasi alangli Rustom Lekthe abang Samson Hanse aphan areng pasolo lapen kejumi kejuno kangchek lam juno ahai alang kipu labangso alamthe itum arjulonglo. Apotsi ningduklo la Rustom Lekthe netum akorte ba KNLF klembang mate song throk asong amember aphan alangli labangso angdeng keklem apot. Lasi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo lapen nelitum kipuji ke lahelo, alangliphan sorkar ahin pen, law and order ahin pen akangsai van nangji. Labangsi nelitum pu ingtung lapen Rustom Lekthe pen Samson Hanse thang kachelangselet ave, thang kachipu ave, thang kachitonte ave. Bonta me alamthe avepin pen Samson Hanse aphan kechok mate song klembang aphan.